Адам түрмеде болғанда кейін президентке емес, өзінің отбасының мүшелерімен байланысу қиын болады екен. Себебі тек қана адвокаттар арқылы, адвокаттар бір күн жібереді, бір күн жібермейді, келгеннен кейін өте қысқаша. Бұл кезде мен жалпы түсінбей отырдым, не үшін мен қамап жатыр, қандай іс болды, қандай қылмыс болды. Сонымен ондай ой есімізге, басымыда келген жоқ.